Pegiau merched Cymreig. Bydd angen Pegiau pren, doili papur, tap dwyochrog, ffelt du a ffelt coch, pin marcio du a siswrn. Torri'r ffelt du gyda siswrn i wneud y sgert. Glynu un ochr o'r tap i'r ffelt du. Glynu ochr arall y tap i'r peg. Torri'r doili gyda siswrn i wneud y ffedog. Glynu un ochr o'r tap i'r doili. Glynu ochr arall y tap i'r ffelt du ar y peg. Torri triongl o ffelt coch gyda siswrn i wneud shawl. Glynu un ochr o'r tap i'r ffelt coch. Glynu ochr arall y tap i'r peg uwchben y ffelt du. Torri triongl o ffelt du i wneud yr het. Glynu un ochr o'r tap i'r ffelt du. Glynu ochr arall y tap i dop y peg. Tynnu llun wyneb ar y peg. A dyna ni. Pegiau merched Cymreig.